bang so kece atom aphan la encroachers atom phan an bedo khol atom phan an ke eviction nang ji pura sik sidul pantang nang ji la pen ke tôi phát này gì nang litum matha nang ne nil election lam se ningye puli seta hala elitung democratic atet pinamati upaya ve la ningye dam dete athema elitum dak alang litum phan dak pedu nang ne pulo athema la ge PGR VGR along li la pena puthatta tribal area la salam lo sik sidul paragraph 20 along du la ge tribal area tribal tum si dak jatta long choti election da la tum si thur long ji vote da la tum si tribal la tum si thur long choti pi long choti la pen jat ke sakori anta long lia patta anta tribal tum si long choti pusi ilito phan sik sidul ben jakong nan pitang dulu amat ilitum la CN thekthedet la potsi ne tum sik sidul pangtang nang ye pura kaning jewara titi ne election ko mat ne hai nang ji ne nam ne men petan nang ye pophan le ma tha dam takali tham takali la bangge seta non theklong lo ilitum kado ita pulo alang litum phandak pedo nang ne pulo sita dak ilitum democratic aron pen kape hai itum Allah nam lam nang paning jet to ya bang nang pe claim to ya bang ke Pawan Kumar Rai pina ilitum si ya ke tipu pulo nang lening je non pulo la si alang litum e bang presiden prime minister manda pudang tu det lo ni tum long le lage ni tum han pata nang piat nang jipu itum me thang si ki chok che lage election ne litum surihini rakre thok sian income nilitum dakwang si apatai ke hai ke wang karbia phan pe hai pek nang jipu nilitum dakwang bang thoma yong karbia to ma candidate alang litum han pulo nang tum ching waira karbi le inut vet de thur dun chot not bune tungi puhala sahu athema bihari ko Pawan Kumar Rai ke nang thur dun ji arona ve alang liphan perem nang jipu amat ilitum amunit lo cekroi tekhe amat kado e bang pholo ne bang ner keblo ne ta ko thur dun thu et amat happy ge Pawan Kumar Rai phan pe hai de age Pawan Kumar Rai ke hai mane itum Allah ra munit lukela la helo nam ge thege la sinon itum chedan ji a ling sita a ron ben si chedan ngi democracy pulo demoskratos itum muluk ajakong long ansi itum kam claim nangji muluk ajakong long lide itum aron ateng ben chedan un e lahelo alam ke the nailo non itum hangjo sita ilitum wang lo nang che song lo mesen lo henoda kahe no pu pelo mesen lo na che song sita ilitum hala election ho da bangke bang phansi pe hai nang pudun thurong lo ke ti lama si tum hanang thing thru da long thu lok lo bangke are pulo aron na tengwe ni tum phansi pe hai nang pulo ni tum si japon nang pulo pilo nang thing thru pulo bang pu arona ting bege bilo ni tum phan dak dori puna putu pulo bangge arona ting bengke layo alam